Nyob zoo hnub tshiab os, yog mus tim kuv tus niam hlob Nom Thoj na, nws tau muaj ib tug me nyuam nws yug tsis laib, nws tus me nyuam nws ntub zog tag, nws tau tso peb sawv daws pov tseg lawm. Tus ntawd ces yog tus pab kuv tshaj plaws. Muaj kev ua noj ua haus qhov twg los tus ntawd yog tus tuaj pab kuv ua ntej tshaj. Sawv daws pab caum kuv mus saib kuv tus niam hlob Nom Thoj, tab sis kuv tus niam hlob nws tsis kam ua neej nyob, nws tsis kam thaij nws rau hauv YouTube li. Nws ua neej nyob nws tias nws tsis kam muab ntsej muag tawm hauv YouTube thiab tawm hauv Facebook li no, nws yeej hais li ntawd ces tej zaum txawm nws tuag los kuv yuav tsis tau luag thaij nws rau sawv daws saib os. Rau qhov tias nws yeej hais tias nws tsis kam nws tus kheej tawm hauv YouTube li. Thaij tawm ib zaug ces yuav nyob ib txhis lawm ces nws tsis kam tawm li no, nws yeej ib txwm hais li ntawd ces kuv tsis tau luag thaij nws rau sawv daws pom sawv daws saib. Tsuas yog qhia hais tias Tus niam hlob tuaj tag sim neej no nws tsis tau laus no, tus niam hlob no nws tseem koj tias lub hnub nyoog tsuas yog 30 tawm xyoo xwb na. Lub hnub nyoog tsuas 30 tawm xyoo nws tseem hluas hluas. Yog ob lub tsev tom no yog txiv Faiv, tus txiv Faiv Hawj no xawm ua xeem Hmoob Lis, tus nyab ntxawg kiag na. Neeg coob coob ces kuv txog tom kuv txaj muag tso rau sawv daws saib xwb os. Tab sis tso tau cov neeg, cov neeg muab yus cem. Ntshai tso cov neeg rau sawv daws saib ces tso me ntsis. Kuv ntshai tso tau cov neeg, cov neeg muab yus cem, kuv lam tso me ntsis li no. Sawv daws zam txim pub, kuv ntshai tso tau cov neeg, cov neeg ib txhia neeg tsis nkag siab ces yus lawv pom yus. Cov neeg tseem tuaj tsis tau tau txhij. Xyoob nkawd tsis khoom ces kuv thaij hlob, tej zaum kuv tsis paub cov neeg txhij kuv yuav hais tsis tau cov neeg rau koj. Ntawm no yog tus kwv tij no yog leej twg twb pab nyiaj? Tsam kom hlob Vam Meej lawv thiaj paub, hlob Vam Meej twb kom thaij. Nom Thoj cov dab laug Nam Mos Loob. Los, no yog hlob Nom Thoj tus dab laug tias Nam Mos Loob no na. Hlob Vam Meej thiab hlob Tswv Vaj los rau peb hlob Vam Seej thiab hlob Lis Foom na. Niam hlob Nom Thoj lub ntawm hmo no kuv tuaj thaum, thaum hmo ntuj chim no lub sij hawm no twb yog 8 moos tawm los. Es Xyoob ces Xyoob tsis tau khoom los thau, es Xyoob yog tus sau ntawv. Leej twg tuaj pab nyiaj pab txiaj ntsig li cas los Xyoob yog tus los sau cov ntawv lawm ces Xyoob tsis khoom los thaij rau nej sawv daws pom. Es kuv niag poj niam kuv lam, kuv tsis paub neeg thiab ces kuv lam tso hais tias seb neeg tuaj coob li cas rau li cas rau nej sawv daws tau saib cia Thaum twg kuv tuaj ua hauv qhua li cas no los kuv mam li thauj tus ntxiv kuv tsuas thauj hmo no rau nej saib ua ntej os. Kuv tsis paub qhia tias tus twg yog tus twg no ces kuv tsuas thauj tag nrho cov txiv neej txhua leej txhua tus xwb rau qhov tias kuv paub neeg tsis tas rau qhov xyoob tsis khoom ces kuv tsis paub neeg ces kuv thauj pub rau nej saib li ntawd na. Koob Ntxiag thiab Xyooj thiab lawv tsoom sau ntawd lawv tsis khoom kiag ces Xyooj thiaj tsis khoom lawv thauj rau nej saib. Ntuj los nag hmo no ntuj los nag nplua kawg nkaus li qhov no ces meem miv ntshai ntog kawg li. Ob lub paj ntawm no ces yog nkawd tus dab laug Nom Pov ua. Koj puas muaj lus dab tsi hais rau nkawd tus hlob Vam Meej dab laug? Nyob zoo hlob, no yog tib Nom Thoj nkawd dab laug, nej nyob deb deb ces peb tuaj peb tsis paub dab tsi los lam tuaj ua tej niag paj no rau niag muam kom niag muam ho tau ib lub zoo ntees xwb os. Peb cov me nyuam ces peb vam ntsoov nej cov ua hlob nyob sab tid nej pab thiab nawb. Tsis muaj dab tsi thiab. Tus no yog hlob Nom Thoj nkawd tus dab laug Nom Pov na. Cov paj no yog nws ua nws ntiag tug xwb. Nws ua tau ob lub paj zoo nkauj thiab tshiab kawg. Kuv thaij thaum hmo no ces tsis tshua pom kev heev. Lawv hlob tias kom txhob mus thauj hauv no, kom thauj cov neeg, kom thauj cov neeg, kom txhob thauj hauv. Cov no yog niam hlob Nom Thoj nkawd niam thiab cov niam hluas cov nyab puas yog na? Tom no yog nws ib yom, tab sis tsaus tsaus ntuj tsis pom ntsej muag zoo li. Tsaus ntuj ces tsis pom ntsej muag zoo li. Lam muab thauj xwb. Tag kis los yeej rov thauj dua thiab no. lub tsev. Es koj yog leej twg na? Paub koj li, kuv tsis hu. Koj yog Hlob Koom los? Koj yog Hlob Koom, kuv tsim tsis tau koj li os Hlob Koom, thov zam txim koj tuaj los. Koj yog twg thiab? Kuv yog tsis yog, es no nej niam nws Ntxawm Xyoob na. Koj Ntxawm Xyoob thiab. Ntsia yog tsev os.